KIO hpang ginra kata de COVID-19 ana gaw lani hte lani grau grau kap bra shang wa ai salawat ni byin hkrum nga ai majaw, Ginjaw COVID-19 ana zunli makawp ninghkap komiti kaw nna, mung shawa ni hpe sadi jaw ndau ai lam, hkan sa ra ai lam ni hpe dingyang sadi jaw sasu sarawt ndau ai lam ni dingyang galaw nga ai re. Ya aten Myen mungdan kata, Myen hpyen gumshan ni kawn, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ya ai hpang kaw nna, mungdan kata nsi nsa byin nga ai aten rai nga ai hte, asuya si magam gun ni mung, bungli n shang ai majaw, COVID-19 ana zunli gaw, mung masha ni lapran, makawp maga, hkang zing ai lam n nga sai re. Dai majaw, myu mare kaba de na, tinang KIO hpang ginra de shang wa ai mung masha nkau ni hta COVID-19 ana zunli jep mu lu ai re. Dai majaw, KIO hpang ginra kata nga ai mung shawa ni kawn, Ginjaw COVID-19 ana zunli makawp ninghkap komiti kaw nna, masat jahkrat da ai rit kawp tara ni hte hpaji jaw ai lam ni hpe malap mali n rai ai sha, n shut n shai, dingyang hkan sa shatup nga na matu, dingyang tsun sadi jaw nga ai re hpe mung na chye lu ai. Mungkan hta COVID-19 ana zunli hkoi sai mat ai lam garai n nga shi ai re majaw, ya aten KIO hpang ginra kata, mung shawa ni hpe COVID-19 ana zunli makawp maga si htu ya nga ai re majaw, makawp maga si htu la mai ai ni yawng, makawp maga si htu hkam la ra na hte, shinggan pru hkawm shagu, n-gup magap mask magap na hte, Ginjaw COVID-19 makawp maga rung kaw nna mung, mung shawa ni hpe COVID-19 ana zunli makawp maga arung arai ni hpe gam garan jaw ai lam ni dingyang galaw nga ai re hpe mung na chye lu ai.